Kalung yang mananya? Kalung nyonya pan baru semua. Baru beli, baru kredit, baru tukeran, baru dapat hadiah dari permen cicak. Baru semua pannya. Dear Mimin yang pipinya membel. Udah lama aye mau kenalan, tapi kagak berani ngedeketin karena Mimin penampilannya perkasa kayak algojo. Tapi senyumnya manis kayak gula dicampur madu. Yang bikin hati ayah ngerenyem kayak ada gerombolan semut ngerayap di jantung. Kenapa, Pok? Cengengesan. Kayak kuda habis nelen duren. Pok, habis baca surat cinta ya, Pok? Bukan. Ini bukan surat cinta. Surat panggilan dari kepolisian. Surat panggilan dari kepolisian kok warnanya pink. Dia tuh wanginya harum banget. Kecium dari sini. Tuh minyak disiram pakai minyak nyong-nyong ya. Iya, aku pengen ulang tahun ya? Iya. Oh iya, Sabtu depan pan ulang tahun, yang ke-10. Tapi, Bo udah pantas belum punya pacar. Nikah juga nggak BAP, Po, besok. Tuh, ayam jantan di belakang masih jomblo. Masa lu begitu sih, Bri? Masa Empo mau dijodohin sama tuh ayam jago? Yang mahalan dikit dong. Kambing kek, ya. Perak. Be, be, be. Sini dulu, Be. Duduk dulu bentar, Be. Enggak sekalian. Duduk dulu, ya. Ada apa? Duduk dulu deh. Nyak, Nyak. Apa? Sabtu depan tanggal berapa, Nyak? Emang kenapa lo nanya-nanya tanggal? Mau bayar uang kos-kosan ye. Ah, Nyak bercanda aja. Emang anak kuliahan nggak kos. Nyak, Sabtu depan hari apa ye? Lah, tadi pan Mimin udah bilang hari Sabtu. Kenapa nanya lagi sih? Maksud Mimin, itu Nyak sama Babe inget gak? Pada tanggal 8 Juli 1998, Nyak sama Babe lagi ada di mana? Di mana? Kok nanyanya jauh amat, Min, tahunnya? Kagak sekalian. Pas perang Diponegoro-nya lagi di mana? Nyak, inget-inget lagi ada di mana? Tar, tar, tar eh. 8 Juli tahun 98. Abang inget, Mun. Inget gak? Waktu itu kita lagi nonton kerusuhan. Orang-orang pada ngejarah. Oh, waktu itu Nyak lagi ngegandung lo. Tiba-tiba perut Nyak mules. Babe bingung, soalnya rumah sakit semua pada tutup. Babe bawa aja ke dukun beranak. Tuh dukun juga ikut ngejar toko menyan. Iya, akhirnya pan ya. Aduh, ini udah sakit perut ya, kesakitan perutnya. Akhirnya Nya ngaso di bawah punangka. Pas lagi ngaso begitu, Nya kaget. Geduh, buah nangka jatuh. Akhirnya lu belajamin. Berarti hari itu hari apa? Hari yang apes buat Nya. Oh. Karena Nya udah mau ketiban nangka aja no. Coba kok ketiban no. Pantesan ya, Be. Mukanya Pok Mimin kayak nangka. Makasih Bo Berno. Kagak ada perhatiannya dikit. Jatuh cinta, mencintain. Ada surat nih dari Mr. X. Makasih ya. Uang transportnya mana, Pok? Transport ya, pakai. Iyalah. Nih ya, buat lo beli es kenyot sama plastik-plastiknya. Ya elah, dari kemarin dikasihnya pas-pasan mulu. Masa cuma buat beli es kenyot? Emang situ mau beli apa? Mau beli kebon jengkol, ha? Suruh, suruh, suruh. Selamat datang, mau pesen apa? Ayo lapar, Bang. Kalau lapar, makan dong. Silakan pesan. Ada gado-gado, kredok, lotek, pecel. Rasanya enak, Rek. Tapi ayah nggak punya duit. Maaf, di warung saya nggak ada yang gratis. Pung air putih sama toilet aja bayar. Silakan cari tempat lain. Sampai jumpa. Tapi ayah lapar. Di rumah Pemila, ayah disuruh ngebesin genteng. Terus disuruh nguras sumur. Tapi ayah belum dikasih makan. Salah sendiri mau kerja di rumahnya Pomila. Udah tahu dia ratu buaya. Abang lapar ya? Iya. Lihat muka ayah aja, Bang. Iya, ayah aja kenyang lihat muka dia. Kalau kagak, abang datang ke rumah ayah aja. Hari Sabtu ini nih, empo ayo ulang tahun. Makannya gratis kok. Iya deh. Makasih undangannya. Tapi Pan, ayah laparnya sekarang. Gimana dong? Gigi lu mental kemana? Bangun-bangun, makan spaghetti sama semur jengkol. Spaghetti apaan tuh? Kagak, lagi nimba. Siapa sih tuh orang, Pok? Ngefans banget sama Empok. Udah, pergi di kau. Empok pelit banget sih, ayo mau lihat. Di sana dipanggil nggak? Enggak dipanggil, nggak ada suaranya, mana ayah nggak denger. Di sana. Nggak punya telinga. Get out. Pelit tuh, Pak. Uun! Uun! Uun, sari ketemu tukang ngelamun yang spon, sini lah! Iya, Nya. Ada apa? Lu lihat kalung gue yang baru kagak? Kalung yang baru. Kalung yang mananya? Kalungnya nyapan baru semua. Baru beli, baru kredit, baru tukeran, baru dapat hadiah dari permen cicak. Baru semua pannya. Yang baru aja beli dari Hong Kong. Beda lagi. Iya, kalung hilang, cincin hilang, gelang hilang, anting hilang, semuanya hilang. Oma juga hilangnya. Biasanya pan, oma ame nyonya barengan, kayak sepasang sepatu bot, kemana-mana selalu berdua. Tapi jangan-jangan si adiknya ngambil ya Uni. Pokoknya liatin aja nih Uni ya, sampai beneran dia yang ngambil, gua balikin dia ke habitat aslinya di ujung kulon, biar dia bergaul lagi sama temen-temennya. Badak becul atuh, liatin aja. Lu kenapa? Sakit. Oh, iya. Nya, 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 lihat nih nya, ada badut ancol masuk rumah. Ya ampun Min, hah, mau enong di mana lo? Dandanan lo kayak ondel-ondel gitu gini. Ya, Pom Mimin kayak nenek gerandong. Dandanannya tebel banget. Pok, mau kemana? Pengen ketemu Min. Nining, kita mulut tempo cabein juga. Nya, ya tahu kagak? Sekarang pan, Pom Mimin sering nerima surat cinta. Sebelah. Ntar kok unek mulutnya mau. Jen, pantesan lipstick sama bedakannya sering ngilang. Taunya elo kucing garongnya. Paminjem ya. Pinjam, pinjem. Kalau dilihat-lihat, Pom Mimin emang kayak kucing garang ya. Bagus lo begini terus ya. Hah? Bagus. Puas, puas, puas. Stop di situ. Sekali lo ngelangkah, gue telan lo bulat-bulat. Kembaliin perhiasan pok lu yang lu colong atau nyalapor polisi nih ya sekarang ya. Nyalapor nih. Nggak, perhiasan apa sih, Nya? Jajan besinya. Jangan kura-kura dalam perahu, jangan pura-pura tidak tahu. Musuh dalam selimut, menggunting dalam lipatan. Pagar makan tanaman, oncom dalam comro lu. Lagi pada main peribahasa. Ayah kagak ngerti. Kagak ngerti, kagak ngerti. Hei, pencuri bermuka dua. Muka ayah cuma satu, Nya. Dek, Nyak tanya sekali lagi ya, mana perhiasan pok lu? Atau nyelaporin polisi? Beneran nih sekarang nih. Jangan, Nyak. Perhiasan apa sih, Nyak? Nyak, ayah tuh nggak pernah nyolong di rumah ini. Nyak, Pok, sebutir nasi aja ayah nggak pernah ngambil dari di rumah. Maling mana ada yang ngaku ya? Kalau maling ngaku penjara penuh, polisi kagak ada job, koran kagak punya berita. Iya, udah deh. Daripada lebih banyak barang yang hilang ya di rumah ini, mending lo keluar deh dari rumah ya. Jangan pernah lo injekin kaki lo di rumah ini lagi. Pergi. Yup, nggak nanya nda sudi, nggak nanya nda redo, nggak nanya nda ikhlas, bersaudara di ngoni. Get out! Abang kenapa nangis, Bang? Kalau lo pada ikutan mewek. Lah, Babe ngapain mewek juga? Duit 5 juta yang hasil komisi yang buat ulang tahun lo, Min, hilang. Teletubbies, lo ikut-ikutan nangis sih. Iya, ayah diusir dari rumah Pomila. Ayah dituduh nyolong. Sekarang ayah nggak punya keluarga lagi deh. Padahal tadi di jalan ayah nemu amplop. Isinya 5 juta. Tadinya mau ayah kasih bagi-bagi nama keluarga, tapi ayah keburu diusir. Itu pan amplop ayah. Lo nemu di mana? Tadi nemu di jalan. Kalau emang ini punya abang, ini ambil aja. Makasih ya. Asik, berarti ayah jadi dirayain dong ulang tahunnya, Be. Jadi. Sekarang pakai gelangnya. Nih, pakai gelang. Ya, tangan kamu kekecilan sih. Mami ayah, tangannya kayak semar. Hehe. Dadah. Yeay. Ya ampun, Britney, itu kan perhiasan Mami. Kok dibuat mainan? Buat apa ini mainan diapain ini? Britney pinjam buat main anak-anakan. Ya ampun, Britney, itu bukan barang murah, itu barang mahal. Itu bukan hadiah kuaci. Untung aja kagak ada orang jahat lewat. Kalau misalnya dia lewat terus dia lihat, diambil kan tuh perhiasan Mami. Lagian kenapa sih Britney kagak bilang-bilang dulu sama Mami? Lupa. Lupa.